Hello a chairde, fáilte arás, gur míle maithfidh as éisteart leis an fhad chraoladh an teart an seo thuaidh thart, mo chéad agrán, tá mé aonta sásta leis an tarú, the result, the outcome, and táseolalas, I should say, the feedback go dtí seo, tá níos mó na céad éistearí agus bhain muid é sin amach inné coupla lá. So tá mé aonta sásta an teart an seo thuaidh thart luaigh mé go mbéonn ag play oíche tháinig an teart an seo. Halloween, Samhain, an éile chealteach, Samhain. Tá mé ré don agran seo tá gceansaí áiriste orm mar a eicinn sibh má tá sibh ag arc ar YouTube. Tá cupán nó mugad pumpkin sílam gur sin sin an Gaeilge atá ar pumpkin, P-U-I-M, so it has to be pimcin. Is pimcin é mo chupán. Tá stocí corca orm fiú. Bhí mé chun stocí eile a thar orm a chonaic mé na cinn corcra fan mumaite. Sin iad. So tána dahanana a lig orm. Tá áras an máisithe ach bhí an teart an seo thuaidh thart agus rubh sin fiú. An cúgu lá is fiche de bhí dhearú fór atá an. So níos lú na seartan go dtí oíche tháinig. Agus mar dúirt mé bé mé i méal firste ag an oireachtas agsúil go mór leis. Ar an agran aniu pléithí mé oíche tháinig nuair a bhí mé níos óige, oíche tháinig agus mé ag feasa níos na tradiisiún a bhí agin. Oíche tháinig nuair a bhí mé níos sinne, na háiteanna éagsúla ina raibh mé ar oíche tháinig. Scannain uafais, ceol agus cid é dheanam sa lá atá inniuán. Grút, tá mé arás, gasar dána atá an inniu, bhí sé ag cogaint ar mo diffuser. Bhí mé diffusing mo chud grúga, díreach roimh an agran seo. Tá mé ag iarraidh embrace my waves. Bhain mé trial as coupla grathú routine éagsúil. Is maithlam dé mar atá sí inis mo chud grúga, seo mo chud grúga nádartha. Níor chur mé an ach mousse and diffused. So tá mé sásta. Tá mé sásta leihí ach ní chialam go bhuair mé an grathú is fearr go fáil. Cibéirbí oíche tháinig, Samhain. So am ar bí a dearm Samhain, smaoiníam ar supernatural. Cataige, manhfuil is a good cé supernatural is clár telefíse é. Clár telefíse uafais é, a horror TV show. Ina mbíonn beirt dearthracha ag réitiú, well, níl is agam. I was going to say solving crimes, but not really. Ghost busting, go bunúsach, demon busting. Ag codúla daoine a bhfuil fadhbanna acu le deabhain. Agus tá agran a bhain acu faoi Samhain. Ná mar a deir siad san Samhain. So caithfí mé taide a dheanamh, sílam go ndearna mé iarr teanna ach deanhí mé iarr a rís. San agran supernatural, níl is agam is áireacht é, is deabhain é, Samhain. Like rinn siad aim de. Tásúla gom go ndearna siad é sin de aon ró. I hope they did that on purpose. Like they thought, oh, okay, we know it's not actually a name, Samhain, but we could make it into one and make something up from that. Ach níl mé cochinte mar tá scannain agus cláirtha eile in an nearna siad bátún le Samhain leis an uamniu. Halloween 2 maram, tá sé chomhgramhar, just Samhain, it's all because of Samhain. Ach oíche tháinig an sin Night of Samhain, Halloween, All Hallows Eve. Agus is féile chealteach í ní bhíonna is ag an duine ach
ní rud Americanach é, thug na hÉireannaí é America. So the Irish brought it to America. Riverica win na hÉireannaí úsáid as turnipi in áit pumpkins. Winúmuid úsáid as turnipi agus coppla bliain ó hin, ceithre bliain ó hin marm, rinn mé fi sean faoi oíche tháinig agus an íseán hní mé turnippa. I carved a turnip. Bhí arm drill a úsáid. Tháinig mé é sin a bhí seán. Ní ró an smaointiú sin agam héin. Chudí sé go mór ach bhí sé contúirte. Dangerous contúirte. Like, níor cheart tú a bheith ag úsáid power tools. And someone actually commented, like, very concerned for my safety, not to do it again. Gur maithagad, má tatú géisteart go fáil, má tatú lumsa go fáil gur maithagad, mar teasa gom nachhfuil sé firsta. No, it's not easy. Is féile éireannach í ceilteach. Is rud mór é inéan ach chuann sé isteach orm, chuann daoine fasta isteach orm, mar tá aithne agam ar chud mhór daoine fasta inéan a déir cumlam faoi oíche tháinig. Níl sim agam an oíche tháinig, ní anam rudidir bí. Cé is féile aonanta í. Tá neart le deanú, hiagla a bheith chroíthach, creative. You can be so creative le oíche tháinig. Tá mé dúchtáte de nálaigh. Níl rudidir bí ar lei faoin nálaigh anois, agus an rud cearna a an bliain agus caitheann daoine baraíart airgid, tá sé commercial. Oíche tháinig, so atmospheric agus spríúil, má tá páistí agat, caithfidh tú iarart a dheanú. Agus fiú mana bhfuil dean rud neart spríúil. Bíú kosher agat, ché amach le do chairde. Buin hí tú soltas, chur feistas ort, bí amadeach. Bí páistú le ríis, tá daoine fasta áirithe rá go riire. Mis sin a másc ach sin an chúis a ghlacham an seans nuair a aim é. Oíche tháinig nuair a bhí mé níos óige mar sin, bhí oíche tháinig cho spríúil. Thuí mise agus má hailech, má chul ceathracha, antíní ancailí, hiag teach mbeadh. Churmid éide bréige, costume. It's like false uniform. It's breall é sin. Churmid éide bréige ar on hain. Agus is cuimhnam gur cinál grathú agin den oíche. Agus sílam gur mise na duine eile aonanta de riire faoin grathú. Bhí mé ag éirí an é a dheanú in ort. Ach ar dús bhíú sparklers agin. Níl clú agam faoin Gaeilge atá ar sparklers, but those like little sticks you light up and they sparkle until they get to the end and you have to make sure you throw it away. We were always afraid we're going to burn our hands or something. Thosaímid le sin, tíomh muí leis na sparklers agus hide and seek béidir, agus an sin rinmuid bob na bia. So trick or treat, which in Gaeilge sin trick or food, mar níl focail ar treat in Gaeilge. So bob na bia agus thug na daoine fasta mummering air. Agus rinn mé taidir sin agus bhí na freagraí máscaithe ach is cuimhnam go ndearad siad they just go mummering. When's the mummering? Inistú má déir tosa é sin ná de hisismathirí ná cairde daoine a hailech inistú tá mé fistrach faoi sin. Níl mór an tithe in acha le teach mbeadh agus is cuimhnam go míú farraigh an dón orm mana mé a daoine ag freagairt an doris. Ní ró siad istí ach bhí muid ar buile. Ca tuige nachhfuil tú istí ar oíche tháinig chun millsein a thabhairt dúin. Sin de fust, caithfidh tú a bheith an seo. Ach cabbéir bhí páirtear béidir cuaig cheach ná mar sin. Bhí muid a gcónaí ag éirí go níos faide agus go níos mó tithe ach bhí siad ráada. Agus bhí siad daracha agus fuair is dóithe. Agus rud eile a chur farragairn ná nuair a thug daoine fasta torthaí dúin ná cróna
Bhí na croanna níos fearr tuige mé sin ar oíche tháina ach torthaí like ula agus áiristeí ní raibh muid sásta. In ammantí thug siad airgid dúin agus like, hat an airgid linn ach ní cuiimlam an dóigh a bhaithimid faúta mar is cuiimlam a bheith dírithe ar na millsein. Agus in dhé sin ní cuiimlam an miú an sin a chráibharsúil ná an miúmuid ag imirt clúichí sa te. Ní cuiimlam an tord, oh my god, bhrin méid armad air. Ach, cabbéirbí, let's say an sin a chráibh. Tá talú ag mbeadh mar sin thuaimid up the back chun an sin a chráibh bonfire. Ní cheadaítear iad inis ach is cuiimlam nuair a bhí mé aonanta óg go miú sin a chráibh agin agus bhí sé aonanta mai like stoithe go ndearna mbeadh agus uncalaí é agus bhain muid sols mór as sin bhí sé chomh dríochtúil like sin an chúis is breall í tháina is cuiimlam me gan sin fiú go raibh rudaneart an air, the veil between this world and the other world, the afterlife is thin ar oíche tháina. And this is going to sound weird, but like I felt that. Bhí sé difriúil. Tradiisiún aonanta agus in dhé sin nó roimhe sin mar dúirt mé ní cuiimlam bhíú clúichí arsúil agin Jimnaúmuid clúichí. So bobbing for apples sin an clúithe is mó bhí sé sin déisteach agus is cuiimlam nuair a bhí an fandéim arsúil go raibh daoine gra like ag oíche tháina. You wouldn't want to be playing that now, bobbing for apples. We shouldn't have been playing it ever. I mean is breall an clúiche sin níor bhaithlam a bheith ardnósach. Ugh. Just ag smuintiú ar an uisce. So mana diggin tú bobbing for apples go bon úsach bhí bésan agin agus thuirmid ula istí an agus uisce. Agus airgid a bun airgid. Bhí ar on éadhainte maith na thula agus an targid. Dar nói bhí na thula níos fosa. Bhí sé dalaí go fáil ach bhí sé níos fosa. Beidir nachró mar an aib leis an airgid bhí ort de chlugin omláin a chur san uisce agus ní raibh ahan duine géirí sin anú ní raibh mise ach cabbéirbí bhí sé ionanta spríal bhain muid soltas is cuiimlam gur bhain muid soltas ach bhí sé rud bagrána. Agus an clúithe eile ní cuiimlam an taim a bhí ar an ró aim air. Thuirmid úil ar héada. We put an apple on a thread or like piece of shranga. Agus an sin bhí ar láha a chur tíomhthírdín agus iarart a dheanú graham a winch as an úil or gin úil. So we had to, there was an apple on a string or thread hanging from somewhere somehow. And we had to try to take a bite out of it with our hands behind our back. Oh my god, it's full an clúithe sin tá sé chodalaí. Jéirí le cúpla agin é a dheanú ach bhí sé chodalaí agus chhlaach sé neart ama. So sin iad na rudaí a bhrin mé ar oíche tháina nuair a bhí mé níos óige. Agus maidir le festas ní bhróid ionta cruthíthach. We're not too creative. Ach bhí na festas ionta mai. Bhí muid in our Gaeilge, Cailge, witches, Cailleach, witch, ná jowl, ná vampire, sin cion mór. Rudí mar sin agus bhí sé spríúil. Bhí an maithagin. Sin nuair a bhí mé i mo dhéagóir, ní cuiimlam oíche tháina go maith mar ní arnamid an chóisiir chéarna. Is dóithe gur chaith mé coppla oíche tháina le cairde, like is cinse ach ní cuiimlam. Bhí mé géirí é a chaithú le mo dhearthair níos óige fin. Agus bhí cóisiir eile arsúil an sin bhí an ghlúin eile bhíú cóisiir ag teachma antíine don ghlúin eile mo dhearthair fin agus gol ceathracha. Well, mo chul ceathracha fásta ach tá siad a bhád níos óige na mise.
ní arna mé rud ar bí coppla bliain agus tá brónar am faúda chur mú é ach an sin nuair a háisí mé choiste in nua a chaith mé coppla ithe tháina in nua an áit is fearr in éireann na stáithe cathair chura Jeanann siad mór ag an am sin. Is cuimhin am bliana amháin gur thosaigh imartaí agus féaltaí, so like events and festivals started cookies ra bhíthe tháina cookies fortnight. Agus bhí an atmosphere do chreidse. Agus is breall am an chathair ar an lá sin agus an ihe sin. Ar an lá sin like bíon bag nach ahan duine gléasta suas. Bíon smidiú orthú nach festis agus festis iontathe. So thuí mé amach ar chapla ithe tháina le cairde in nua nuair a bhí mé ag freastal ar chálaiste agus bhí cracmhaith agin. Bhí mé i mo Joker blian amháin, Catwoman, Harley Quinn, Jamie Lee Curtis ó Halloween. What's her name in it? Laurie. I want to say Strode or something. That does not sound right. Laurie something from Halloween. Bhí smaointe mai agam ach a cheart go mbeadh le Michael Myers. Ní raibh Michael Myers agam agus an sin ní bhíonn sé suillear cé atá a gceist, mar bhí an léinne gurm orm agus na bríste Gaeilge Sally Arda heels orm mar ní hílam gur raibh ar Jamie Lee Curtis ach tá sí ard, so I just did that to be more clear. And then bhí pull má léinne, coppla pull stoithe. Ní raibh sé ionanta suillear mar cheall nach raibh Michael Myers agam. So bhaid mé sin anú a rís mar is smaointe maithe agus is breall am Halloween an scanan. Yeah, agus Michael Myers sprála mé. Agus tá coppla ithe tháina caite agam I nua-eabhrac. Agus tá sianta mai bíon daoine gléasa suas, bíon atmosfér sa chathair is breall am jeadú fór I nua-eabhrac. Mar máisíonn daoine a ddíthe, cudmhór máisiú chain. Agus inéan ní máisíonn daoine a ddíthe. I ma cheantar hain ar leiad. Máisí to decorate. So people decorate in nua-eabhrac. So is breall am jeadú fór agus an fór an seo. Tá na dahanna an seo go hálan. Tá níos mó tá athrú níos mó ar na crin an seo. Inéan bíon na duilleoga don den chuide is mó an áit sin áirithe feictear níos mó dahanna. Áiriste don dearg buí ach an seo tá níos mó dahanna le feiceáil. Agus tá sé chógramhar an seo ahan cafe. Is dóithe inéan inis mar is agam go bhfuil pumpkin spice inéan agus áitna eile ach an seo it's like everywhere wants to do the most fall drink you've ever heard of, or you know, make it more, try to do something different with the pumpkin spice or pumpkin. Agus Trader Joe's, oh my god, is my from Trader Joe's shop on my atá on ach nuair a tháinig an fór and made stuff a raw pumpkin on. It was impressive. Like the creativity team or production team, whatever, they went all out this year and bhí siad chó-cliste, mar people are just suckers for anything with pumpkin in it coming up to Halloween. Mission a mask ach bhí sé chógramhar mar bhí méid Trader Joe's úd amháin like mí ó hin. Cheannaigh mé rud amháin, cheannaigh mé pumpkin spice bagels nó rud mar sin. Agus dúirt an siapadóir ná an bhean ag an till. Dúirt sílam, rinn mé dearmid go bhfuil bagels, pumpkin bagels acu, caithfidh méid sin a cheannach. Agus chur mé ceistir hí an sin faoin the fall line, or you know, the pumpkin stuff they have or whatever. Is like cheannaigh tú mór an mallin tú rud ar bí. Do you recommend anything? Like, have you bought much? And sé chógramhar mar ar dústar sí is maithla mé seo. Agus é sin
agus é seo agus é sin like bhí lista cho fada aici. It just kept going. Oh, and the like and just really ho crackle to like pumpkin ravioli. And then the pumpkin pecan oatmeal. And then they have pumpkin ice cream. They have this maple butter. Like kept going. It seemed like she was done, and I was like, I can jetter dúirt me cheannaí tú ahan rud agus dúirt she, yeah, no. She didn't really comment on that actually, but bhí sé aonanta grammar. So is bralam an séar an seo agus sílam go mé go Sleepy Hollow amárach. Is bralam an ceantar sin in nuaarach. Ní chreidin daoine mé nuair a dearm gur fear at e. The Headless Horseman tá scéalta an faoin Headless Horseman. I went to Headless Horseman Bagels and bléonn seo chuí hart. Tá cuma into like New England era an ceantar sin níor waith le daoine as New England é sin a chlinston mar níl nua arach in New England. Sílam go mé an amárach tá sulagam. Agus an rud jeannach ba bhaith am a phlé na scannain. Bí me garc níos mó scannain ufais. So horror movies, horror films, I'd be watching more during October. Is bralam scannain ufais. Ní maiith le ahan danne iad, tuigim. Bhí mé gafa lá nuair a bhí mé níos óige. Rá óg in aríre chur scannain a bhain agla orm. Agus bhí sé chógramar actually mar ní acha mé an scannain. Dan Gaeilge seo chógramar. Ach ar scoil lá amháin bhí mé caint faoi scannain ufais le mar chara agus níor hatan siad leihí ach dúirt si go bhacha si coppla acu agus ceann amháin na The Human Centipede. And níl an scannain sin feicithe gom go fóil, like tá agla orm ribbon scannain mar chuir sé agla orm mar rinn si chuir síos air. She described it agus just aníthe sin ní raibh mé able to callú. Ní raibh mé smaointear an scannain, gus ní raibh mé able to callú. Agus dar nói ba chuimhin am an scannain. Ba chuimhin am an chuir síos a rinn si ar The Human Centipede. Agus tháinig agla orm, like bhí mé sceiblaithe am a bhatha. Agus is cin sin nach raibh mé able to callú an sin. Agus ina dhé sin ní raibh mé ag géirí arc ar scannain ufais ar bí. Fiú nuair nach raibh sé rá scanrúil. Agus ribh sin darc mé ar ahan scannain ufais. Agus sin an aib is dóithe bin an aib. That was the problem. Darc mé ar warrior agus bhí mé massartha óg. It all hit me one night. And it was a film I hadn't even seen that did it for me. It was my imagination. Yeah, it's your imagination. Darc mé ar weapons a réir. Bhí sé ionta mai, ní raibh sé rá scanrúil. Bhí ar dús. Agus bhí ag puintí. Ní churann scannain ufais agla ormanéis mar sílam go bhfuil barriart feicithe agam, just tuigim gur scannain. Rid mé staidir ar scannain, so tuigim an dói a dhéanann siad iad ar bhealach. Bunam soltas tú go fóil, mar bíonn tú ag smaointear an tamar fad. Sílam go bhfuil siad maith do do chluigeann. I think they're good for your head, the viewer, your mind. The inchin, your mind, mar bíonn tú ag smaointear an tamar fad, bíonn tú ag tuairt ard, like could you harlowy, bíonn tú ag súil a jump scare. So it's like a good workout, a good mental workout. Is bralam a bheith ar tinneal on the edge of my seat. So yeah, sin an chúise bhain am soltas tú go fóil. Tá scannain ufais a bhain agus churann sé agla orm go fóil. The Dead of Night. Sa scannain tá grúpa daoine ag teach duine a bhain agus intíonn siad scéalta ufais, scéalta scanrúla. Agus tána scéalta le ionta mai ach scéal a bhain tá babogan. I think that's the right word for a doll. There's a doll, a ventriloquist. Agus ní maith le míad. Clowns and dolls. Málam an scannain sin. Sin a méid faoi ihe haine. Bhain mé soltmhór as. Tá mé ar bís faoin fád chraoladh seo, agus tá mé ag súil le níos mó agrain a hafadú. Ag déir na seartna seo, ba mé méal firste, agus níl mé cinse go mé agran
muo agam an chartan seo thugainn. Mar ní hílam go mé an tám agam ach Johnhí mé iarart. Gur an míle maigah as éistart leis an fodchréilú seo. Má tá tú ag éistart ar Spotify, Tá an podchéilú le fáil ar YouTube fásta, Tá tú ag éistart ná ag arcarm ar YouTube, Tá an podchéilú le fáil ar Spotify. Bunig í sult as ihe hána, enjoy Halloween, Jannig í runneart. Do something, even if it's just watching a little horror movie if you're not going anywhere, or putting on a little smidge, a little makeup, or eating some pumpkin oatmeal or maple butter, whatever. Or canny pumpkin spice latte. Buy yourself a little pumpkin spice latte, something like that. Janagi Rudnyard. Sin é a chairde, slán go fóill.